Cześć! Dzisiaj o powstawaniu siły elektrodynamicznej w cewce, przez którą płynie prąd. Z OPL-ki 0.2.2 już wiemy, że jeżeli przez cewkę przepuścimy prąd, to wytworzy ona strumień pola magnetycznego, zależny od kierunku przepływu prądu. Jeżeli teraz przed taką cewką umieścimy magnes, to wytworzy się siła elektrodynamiczna, która spowoduje odchylenie się cewki. Możemy teraz prześledzić wszystkie kombinacje ułożenia magnesu w stosunku do cewki. Oraz kierunku przepływu prądu przez tą cewkę. Układy zbudowane z cewek i magnesów znajdziesz w wentylatorach, silnikach prądu stałego, silnikach synchronicznych, silnikach BLDC i silnikach krokowych. Spójrz teraz, jak działa siła elektrodynamiczna w prototypowym silniku synchronicznym. Każde uzwojenie stojana, w tym wypadku cewka, jest zasilana z innej fazy napięcia trójfazowego. Powoduje to, że w cewkach powstaje zmienne pole magnetyczne. Natężenie tego pola magnetycznego jest wprost proporcjonalne do prądu płynącego przez tą cewkę, a kierunek przepływu tego prądu określa, czy na danej stronie cewki mamy biegun północny czy południowy. Jeżeli teraz rozważymy prąd trójfazowy, to jeżeli mamy maksymalny przepływ prądu na danej fazie, czyli szczyt wykresu, to w tym momencie wytwarza się maksymalne natężenie pola magnetycznego na danej cewce z określonym biegunem magnetycznym w kierunku wirnika. Możemy w tym momencie założyć, że jest to biegun południowy. Jeżeli natomiast będziemy mieli maksymalny prąd na danej fazie w przeciwnym kierunku, czyli na wykresie będzie to dół sinusoidy, to wówczas powstanie również największe natężenie pola magnetycznego, ale o przeciwnym zwrocie. Skutkuje to tym, że w cewce po stronie wirnika powstanie biegun magnetyczny północny. Prześledźmy teraz jeden pełen obrót wirnika naszego silnika synchronicznego. Jeżeli spróbujemy nałożyć zmienne pole magnetyczne z każdej cewki na siebie, to zauważymy, że wewnątrz stojana powstaje wirujące pole magnetyczne, które ciągnie za sobą wirnik. Zatrzymajmy teraz wizualizację i spójrz na jedną ważną rzecz. Uzwojenie stojana L1 przyciąga siłą elektrodynamiczną tylko połowę wirnika. Jeżeli po przeciwnej stronie tego uzwojenia umieścimy drugą cewkę szeregowo połączoną z nią w taki sposób, aby wytworzony strumień pola magnetycznego przyciągał drugą połowę wirnika, wówczas zwiększa nam się siła elektrodynamiczna ciągnąca wirnik, a tym samym na wale wirnika wytwarzany jest większy moment.